Ubi, anti-Gloria Shem. Nyangijekile kusengicashukela manje. Shukela nyana nje. So. Hayi mdaba ayenyana. Cela usekile ngebhotile engaka. Ngicaba kusecheese beef usapha andinayo. Yena wasekhaya manje thinto yale data le. Kodwa ngiyabhideka manje apha. Kuthiwa take 2 tablets in the morning before you wake up. Njani? Hayi bo wanhlore ku straight lapho ke yini lo ngayivisisi? No. Into libhida apha ilento ka before. Which means ngoku xa ndinowathatha ndivukile ndinga-wrong kufuneka ndiwathathe ndilele because kuthiwa before you wake up ndibhidwa yiloo nto mna apha. Hayi man andihlora awekele kulibala awuthathe kanti into wena. Hayi man ikuseyijonga mani. Hayi lo muntu abhale leni befana uba ucingile before abhale. No fine ndizayisuka la clinic. Ndizayisuka la clinic soze ndiphambaniswe ngabantu mna ndizayisuka la clinic ngomakho. Angeke so ungayisuwela into lo ngayivisisi wena. No jonga ngoku ne ndizosela 1 before ndiphambane. Yintoni le? Ngabe sisenzola abantu naseninekwe elangeni. Mama nansi kuthiwa dosage in alcohol which means ndingayisela ngebeer mos. Hayibo anti-Gloria. Hayibo. So ufuna kusola abantu nasenekela elangeni ngaphandle sokunekile thina. Hayi kuthiwa ayikho into elapho lekhuluma. Hayi kuthiwa alcohol ndio ilanda. Landa la beer la brand. Hayibo. Landa la brand.